Hello. Pathian zarah na rak dam cio ka beisei. Tuiṭum ah thu tawite hlawm sehla ka duh ih kei ka uar em em zawng thusim dan pakhat cu mi hnenah thu kan sim ding a si tikah maw, thu kan va zirh ding a si tikah maw, kanmai tlamtlin lonak le tlamtlinnak maw, khami kha phorhsuak in relsuak ngam hmaisa sehla timi hi kei ka uar zawng a si. Cuvekin tuiṭum ah thu tawite ka run sim dingmi hi hrin le hnam thleidan awknak, nautat awknak a si lo timi kha hi thu a rak ngaitu pawl in a hmaisa bik ah in rak theihsak hram uh timi kha zaangfah ka lo dil duh ih, cu lawng si loin tuiṭum ah hin lungawi thu sim ka duh. Lungawinak ding taktak tuihlanpi ihsi ka rak thupmi lungawi thu run sim ka duhmi a um ih cumi ruangah a si. Kannih Chinmi, Chinmi kan ti tikah cu kaupi a huap zik ruangah Laimi kan von ti ding maw? Laimi lakah hrinhnam tampi kan um ih kan pi le kan pu pawl khan a cute hrinhnam, a cute hnam cu nupi tlak, pasal tlak an si lo, an rin um lo timi tla an rak nei. Annih hnam pawl cu sa an pham tuk ti vek tla an rak nei. Annih cu an puarthau an hngal ti vek maw maw? Annih lam pawl cu mi thil fir, mi thil ruk ti vek an hmang duh, a ṭha lo ti vek si. Khati vek teten pi le pu ihsin kannih Laimi hin ih pi le pu ih ṭong tantami kan ti men kei cu kha vek khan rak nei dah. Cumi thawn pehpar in ka run sim lang ding ih keimah sinak khal a si. Zahau pawl cu an hngal, an puarthau, Zahau nunau cu nupi ṭha an si lo, an hngal tuk ti vek tla kha pi le pu ih ṭong tantami a si. A diknak a um ding, a dik lonak khal a um ding. Cumi thawn pehpar in thudang deuh ah ka von kat ding ih kan thu cu a peh aw ko nain kan rampi a hon buai maw? Mi tampi in meithal an kai, hriamnam an kai. Cumi ram CDF an ti maw, PDF an ti maw? Cuti vek tete in thil a hong ding, a hong ding so vivo ih ka thinlung thupte ih ka rak thlir ringring mi cu ziang a si ti len, kan pi le kan pu ih ṭong in tantami ah Zahau pawl cu mi hngal, mi puarthau an rak timi pawl hi hiti vek tla hi a um ve pang kei maw aw timi ruahnak ih keimah palung ah hin ka rak pai ve ringring a si. Tuihsun ni tiangah kan mipi ralkap pawl in Falam khuapi la thei ding ih heh le hnik thei tawk an suah lai caan tiangah hin mi pakhat ka si vekin ka hrinhnam hi ka porh maw, ka relsia maw lam a si loin keimah te palung ih a ummi thu ka rel ka ti zo vekin Zahau PDF ti vek, CDF ti vek zong maw, maw, a cumi tlangkulh ti vek zong a Zahau hmin hrimhrim lang suak lo ih thil a feh vivo hi lungawi thu ka sim ih cuihsin ka hrin ka hnampi pawl le ka Lai miphunpi pawl hmuahhmuah khal in hi thil hi rak thei ve in thu hrimhrim hi cu keh le vorh a um ṭheu timi hi ih rak theithiam ve awla ka duh ve a si. Kan pi le kan pu ihsi ṭong an in tantami thil pawl hi a diknak tampi a um vekin a dik lonak khal a um ṭheu. Cuih ruangah tu vekah mi tampi in kannih tlangkulh an ti thei maw? Kannih ramkulh, kannih ram, kannih peng an ti thei. Anmah tein an duh ahcu ralkap tuah aw thei, ding thei, mai khua le ram, mai tlangkulh, mai peng kilhimtu ding ih ralkap ding thei, din aw thei an si lai lakah Zawi tlangkulh ih Zawi peng, Zawi hrin le hnam pawl saw hi vek ih ding timi cu tuihsun ni hnaset lo, mitcaw lo pawl cun kan theih ka zum. Kan Falampi kan lak theinak dingah ti he le hnik mi in nunnak thap in hmai an nor lai caan ah CNO, CNDF kan ti ding maw, asilole kan Chin Brother kan ti ding maw? A hi vek lam ih kop thei lo, lungrual thei lo, Kha tawk ih ṭongkam pahnih khat le ziang maw ih ruang ih atu lai santhar online vek ih au kiau aw ciamco, kanmah Falam peng sung ih a hrinhnam ṭek tete vek kan thiam lonak le tlamtlin lonak kan von phawrawk sak ih kan von ti aw ciamco hi. Hi vek pawl hi si lo maw? Hrinhnam puarthau, mi hngal an si sawn thei kei maw ti vek tak hi si ka ruat lamlam. A ziangah va si khalle khon mi sinak le mi dinhmun lam khi va relsiat ciamco ka tum lo ih, sersiamtu in i rak sersiam dan vekin a ziang vekte kan va si tla len maw? Kan hrin kan hnam hmin in hiti vek mipi ralkap kan Chin ram pumpi huap ih kanmah Falam peng mipi ralkap ih kop thei lo le pehtlaih thei lo dinhmun ih a dingtu kan rak si ve lo hi lungawi thu ka sim duh bik a si mai, thil dang ciamco um lo maw? Curuangah mipi in kan theih dingmi cu ṭhenṭhek awknak lam thil hrimhrim hi cu a cang thei tawk in kan sup kei uh. A zawi hrinhnam pawl khal kan thlahtu pawl kan zoh a si le khan midang pi an si cuang lo pi, ti au. Aw, khati vek lungput kha kan nei kei uh. Curuangah lungrual te ih kan um hi a thupi bik sawn in ka thei. Kan lungrual a cu, kan ṭankhawm a cu, ka van ti ve duhnak a si. Ka lungawi.